Komið sæl áhandi góður og verið velkomnir í frétta og umræða þáttinn 21 á miðvikudagskvöldi og það margt í þessum þætti þar að meðal viðtal okkar ágæta Þórðar Snæs Júlíussonar við Lilju Alfreðsdóttur menntamálar á þeirra. Ítalegt viðtal. Já, það það með sig ekki að því og síðan fer hún Snædís á dansfestival og það einhver tegund af dansi sem kallast Kizumba. Eitthvað súmba í því, en líka eitthvað ký, þannig að hérna við fáum að sjá það á eftir. En ég ætla að fáum til mín í betri stofuna á eftir tvær góðar konur. Önnur þeirra hefur þjáðst af miklum kvölum og verkjum í 6 ár. Eftir barnsburð fekk hún endaþarmsig sem mjög algengt meðal kvenna og fór í aðgerð afleiðingarnar voru hrikalegar.